Hola, soy María, fisioterapeuta de la clínica Más que Fisio. En el vídeo de hoy os voy a enseñar unos estiramientos muy sencillos para la articulación temporomandibular. Esta afectación es muy común y además os he explicado en otro vídeo que tenemos en la web cosas sobre el bruxismo. Está directamente relacionado y esos estiramientos también os pueden resultar muy útiles de cara a mejorar en esta afectación. Os voy a explicar un poquito los estiramientos y luego los hago, porque cuando empiece a hacerlos no voy a poder hablar. En primer lugar, el estiramiento de apertura, para estirar toda esta musculatura lateral que permite que la mandíbula se abra y se cierre. Abriríamos la boca, nos ayudaríamos de la mano y ahí contaríamos hasta 3. En esos 3 segundos tenemos que intentar cerrar la boca, aunque estamos resistiendo el movimiento con nuestra mano. Y después de esos 3 segundos, nuestro movimiento aumentaría hacia abajo. Tenemos que ser prudentes y sobre todo evitar el dolor. Lo hago. Abro. Muy bien. Así lo podemos hacer durante 3 veces, más o menos. En el siguiente estiramiento vamos a estirar los músculos más internos que hacen que nuestra mandíbula vaya de lado a lado. El estiramiento es igual, sigue la misma mecánica, contracción, relajación, pero la contracción es lateral. Lo hago. Muy bien, y al otro lado. Y al otro lado. Perfecto. Tenéis que imaginar que yo, cuando estoy colocada así, la mandíbula inferior está empujando hacia mi derecha. Solo 3 segundos. Y cuando esos 3 segundos pasan, mi mano izquierda lleva más la mandíbula al lado contrario para estirar estos músculos. Y lo mismo del otro lado. Bien, por último, un ejercicio de movilidad. Bueno, 2. El primero sería circunducción, relajando bien la mandíbula. Abro, cierro y voy de lado a lado, como haciendo un círculo con mi mandíbula inferior. A un lado y a otro. Y por último, movimiento de propulsión. Esto es sacar la mandíbula inferior un poquitín por delante. Me pongo de perfil para que lo veáis mejor. Así puedo repetir hasta 10 veces. Es muy importante que no nos duela mientras estamos haciendo todos estos ejercicios. Los tenemos que hacer muy prudentemente. A pesar de que la articulación temporomandibular es la articulación más potente del cuerpo, tenemos que intentar ser prudentes con el dolor y sobre todo, si duele mucho o notamos otros síntomas a mayor mientras lo estamos realizando, tenemos que ir al fisioterapeuta o al médico, porque en estos casos agudos sí que nos van a ser de mucha ayuda. Bueno, y hasta aquí el vídeo de hoy. Si os ha gustado podéis ver más en nuestro canal de YouTube y seguirnos en nuestras redes sociales. ¡Hasta pronto!